Raket Limited Edition Collaboration Tom and Jerry. Wow! Siapa dekat sini layan kartun Tom and Jerry masa kecil-kecil dulu? Mesti korang yang Gen Z ni tak kenal kan? Ini dia guys, raket terbaru Max Tom and Jerry Limited Edition. Berat 6UG6, balancing head heavy, stiffness medium flexible dan max tension boleh tarik sampai 30 pound. Shaft jenis super slim shaft dan ada high modulus graphite. Frame sweet spot besar, jenis aerobox frame, ada hot melt teknologi dan ada high modulus graphite. Setelah ditimbang, performance swing weight kita dapat 79 kilo. So, gabungan semua ni, raket ni membantu speed lebih laju, defense senang, swing laju dan smash letak. Kosmetik raket ni memang lawa guys. Tulisan dan gambar dekat raket ni pula jenis timbul. Kita pegang memang boleh rasa. Raket ni dia tak kejar tikus, tapi dia kejar point. Beli raket ni percuma 6 item. Dapat bag eksklusif Tom Jerry, tali eksklusif Tom Jerry, grip eksklusif Tom Jerry, free pemasangan tali, baju raket sehelai dan member ID. Beli guys, memang comel. Limited edition.